Chiriki na mirongo hetatu no mumutinyi no yuga tano omwaka no yuga chirubere mirongo hebere ne tano no mumoncho murigeri eno kwegena mbiyole andonsia sole na kukwanire abo kwaligane kwanyora mangana maya yekiunga chinsebere chiabo no butiko elieterane seres nyakunde asense meli manyiro igare werisone makolitangani anigati alinkwaligane tia sinchira yogwinga ekenyole keke bwato bokongu utagito gokonyo konene okonya otangani nkolinga estima gaga to koiberwa twabere to koibere jiwaya mono chiwaya chi hat kyanze to koiberwa to jikoboka mantonya la stima teyo aba menyi bekenyoro kiorwa ki amona mwamunyange wodi yabokeira north mogirango nyamira kwe murunganiria hoboibe wechiwaya chestima bende kuchokumbate bigente temo komoranche mwerure tokonya Kenya mwerure tokonya Kenya moroje Kenya sherero nono urwaye burwakire nakobwa ikomondange bakure pero mondago tama Kenya rya tebanga ya toretera muchanga bari bago kubako bari bago kwa moyo bakombe ekina kira mtutatete Kenya ekina kira mtutatete abarai ni gobaikirana samatanga ime ya nyaburo ba sensi kitutu cha cheno the county ya Kisii ase siasa chiaba chikwenekiwa asabara yabo baboliri siasa chiomorembe that we won the title. It's very strange. In our first first match ever before this, we lost, and in our last match we lost. But in between, we won the championship, so that's a good thing. Aseji gosori chia Kenya Premier League chagosirwa rere timu ya Gor Mahia niko yabage kwenyororo bonyangongo bwenkoye yo mwaka w'ikirubere 2025 kirwibara 2025 nomo karibu homonchomo gilia go chaka ekyunga eburaburo nigoyanekiwa sebiroro hime ya sensi ebunge ya kitutu cha Chanoti Meye kaunti ya Kisii kingake mujumbe wenseme yo musikicha Faith Nyakunde amulina libaga Brian Goligo yo manyakanite bunensa limache libaga ligo kwanero musangerekano egento keirira moyogo yo gotinena asegekegeke magayaye nigogendera asisiasa cha Kenya ejimbo kweyo chia kitutu cha Chanoti kiaba chikogendera gukwana chinga kecho abana siasa nigo basingerera gukwanira obuya wa siasa chobatereru no murembe bichirani runtiri oroboti rwa sinchira yobwekira asomoiga uyikirenwa na barai au asegeti yeskuro yoboroso yenye boroba ime sub county ya Marani me county ya Kisii abarai bakobotesia serikali bakoragwa n'umujumbe w'ensimiga musikeja Faith Nyakundi nigo chinga kicho bagendera kwegerera serikali ya Kenya Kwanza na komenta buna abarai nigo bagochorwa korengana n'emirimo bakorire inche ababozi egento kwana no mwana ito omwana ito na tebe to maite unata yo tamaiti nena no ito tinga kike wika kila mtu atajipanga asiona ila utabe kuna tabateri inche anchele na kolega sikwaza asense moyaye machugu nigagendera komochia serikali yaye Dr. William Ruto nikugikiria uburayi bwaye asoko konga kweligori ryobugima nugo kwama kwegati yechi project chia serikali moroje Kenya sherero nono urwaye burwakire nakobwa ikomondange bakure pero mondago tama Kenya rya tebanga ya toretera muchanga bari bago kubako bari bago kwa moyo bakombe ekina kira mtutatete Kenya ekina kira mtutatete igoto kagete umurayo Kenya ubatu bwantania suma na inchi umurayo Kenya umanitenga na kiamo gendera ko genda kire kinyoro Kenya umurayo Kenya umanitenga bante karwa kuruara una mama ruara ngakie serikali egocha ime ebarwari no umurayo yaba Kenya batebire no mwana itoko kufredo Kenya
Mwanchiro Kengo Matiang'i Arambe. Asense Mwende machogu nigakwanira siasa che kaunti ya Kisii usingirira bunenari nendoto yokoreto burayi buye ase kaunti ya Kisii. Machogu tarikenda kujukorigia machogu nuko lete kaunti la neke wangu ungwage tunetigete ailani abana baitera ashibabu tetwe naenda lete tari umugushiro rukyagaro umugushiro mudushikire Kenya. Asense Mwende siasa cha Kitutu cha North neche wodi ya Sensi nigo cha watanse echinga kecho kero murandelia we akire koko jetende ko wori kura gana ko lete jama researcher a doctor gana so lete gana so lete kopi mo chimotwe inawe gete 2 minute place mukaya research okora personal bakanda kele report ya goteba 2027 ayogotena toko echikura toburi jetini ko buri bali bakome tunatuza kwa nchabantu wandetenena bakagendo keke bange lakini sehemu chaito turanza ukirengereria bakia bana babo etabagende university nine rega zinda tokora kwanza 2027 wana anketi oligere tikarago kyo chumbe wa Kitutu chache no igorende egento ko tabanga ni akinje Bulembate Foundation yoko na kuchira abantu baito kunengo arigeri mheshimiwa Chafet tona ga sabire one time kago kora one time etika na ko musuma be gavana kago rasimba ko korare edindere to mukini ro mwana ko tera ko kinwa lakini wenge naona ga siasa teyo ikatosana na kare gasi ngabenge ni mheshimiwa Chafet tunendorete iria kana kwa ko bodi mugambi mtu akwande tunani ona aringe mungu kagotegie paranya mukombo ya tuchandire nene gakubodia na asengeje kana mugambi na ayokareki na betoka bokoro so nende tukatenga pia na soko agache pale na kiteka bange na gendrete na onye mbra ya ture ya saridi ama ya ndio na kitata tete itoko ta ikatwa tension nene toko bodani abantu baminto muangeta chikora last election talibo ne banya boro ba ne bangai mukana chikura chinyinge sa lakini nende nchesana chikura cha mbuleta 34 ekarongwa kesabu ndochena ne boro bangu chakubwera isira sira ile mokonga ari momente chinde senge jorimo ngage tekeranya mugateban asana arenge na bete project igongo changi sabere chikura lakini ko sababu tabaito ekini ya chire kongere geteke igo onyero ngomoko borio kurwango bote sitole na iri mumbo atese wa musie mata lakini gasiero ya vertiga kore eche motete basaba laki totige aba mraba wewe kiro mondaye de karanse chinga kechecho hebura buru nigo yaenekiwa chinga kyomosike Jafeth Nyakundi umujumbe wensemeye ambari naribaga umurondelia wekirego kyobujumbe kurwase bunge ya Nyeribari chache Brian Nyamweya gori oibo igo munyekanite bunensari mache nimaete obuya nimaete na mraba monsipi injo komura ngani ba yote ndo zalia matanda laiga inche astinde weka to tuaro mocho ikaransa kilo mundo lega ikaransa ekibono kiabetereria abobisa b'abanyimbo wesone nagati bunencheremo yo kwerania obotoereru Mkurubateri gataseni kia gatembe kurega se bunge ya Kitutu cha North miya kaunti ya Kisii ritera nengoro kwa Daniel Untiri Yamano mulikito Daniel Untiri hasorobotiru abamenyi bekinyoro kyoruake aboigo mwamunyangi hime yesabrokation ya Nyakimino imeje gode ya bokaire bunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira igobesokire na kwemuronganeria abokongo bomusunte hase ebinyolebyo orengana nabaminya baige baterubuna igo babeire bagwetira abokongo hobonene bwo bwechiwa chestima egento keirere gesunte kwenekiwa sechinsemecho igo bano baruko kubuli gochya somo bunge bwembunge yo kwenekibuna kwabekirale estima muri kitofati ga December robotiro asenchira yo wekira
abamenyi bekenyoro kia Urwaki imeye sublocation ya Nyakenimo imeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango nigo besokire na kwemurunganiria obwibi bwechiwaya chestima egento keireire okobororo kwa musunda sekenyoro ekyo kwa Henry Mbotela Urwekenyoro kio Urwaki Bokeira ward ekenyoro ekeke bwato bokongu utagitogo konyo konene okonya otangani nkolinga estima gaga tokoiberwa twabere tokoibere chiwaya mono chiwaya chihat kyanze tokoiberwa dojikoboka mantonya la stima teyo murabono chiwiki ewiki ali nenusu chiwaya cheibetwe twanya bakonya aiga abamenyi bekenyoro kia Mwamunyangi Urwaki abo batanya kubekerwa estima nigo na barabwo basabira mubunge Joash Nyamoko abakonye nguruku rigoba oyo Nyakiande seitono Urwaki akine ngurumwa ekenyoro gekuruku Mwamunyangi ma estima korumbiaru almost 30 years twanya kora estima twabere tokoba ko promise kwa na wanasiasa asama tukamange na batobekire estima banya batobekire estima twabere tukwa apply estima mara osenkane estima yintu banya konyoro toma eti okora ntuntoria ese constituency ya North Mugirango ose twakire tumufunge oyo Joash Nyamoko chukura Lawrence Nyekerari Nyaonga njebone kenyoro kiane emyaka yaelire korungicha igana na korora stima bono chengo saba noena abana basinyire gosoma igongo saba mwezi migunyamoko atokonye stima elinda abana barorere basome kubwatikana naya ebasabira omugambi bwe location ya Bokeira kubwatirana na bagambi baye korangiria ebarasa eryo gukwanira obusari obwo lakini ende tokosaba administration nero erete barasa nene sana na Urwaki ekiyana twabere tokoibere kerengaki tayo paka no ina epambu ya majenja ibugaiga igo tokosaba omwasisa chief no mo chief wabwaterane batoletere barasa nene y'abantu bonsi pi bekenyoreke ekyagera nonyene abantu bakoibe binte bitayi bakarare irabagotoka bali naitwe ensemo yende abayibori na barabwo ebasabirwe kubwatirana na bagambi eryo korongeya abana babo weterase okubakwanira ngoro kwa Bethwell ayamagaba nchino mwalimu na mwaso wa mkiskuru kira around tega one my observation na rewo tumokuja serikali mwaso administrative amana discipline arete agere to twali mechande yo bubya sekenyoro imora wena intuna bali muntu wati powers yo kuru discipline abana baino niko kimureka kuna bayiboli tema sana kumunsa abana baino tabitingia na serikali ndio eso ime wotera kubeka chibarasa barangira bayiboli amo bakwane runa twakarira abana babukuruka because ababi bayi from within gaga story ukoigana ko ogosaba kwa bamenya abayiga bekenyoreke iga kya Urwaki kuchase omubunge webunge yiga ya North Mugirango Joash Nyamoko anyara kubaga kubabwatiria asobwange omuchando babwato manene ugotatwara estima anene ase Tembe kura Urwaki yego tokemeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gisemba Mulikito Fatgad Gisemba hasoroboturo magaga yebikorwa byobwe comment kana mono asamo twabonge igase kenyoro kiali agwaro nabigo nyakaranga ime yes location ya Nyamonge wadi ya Bokere bunge ya North Mugirango county Nyamira nigobona bamenye binyore bibeso kirena kugani omo bungo North Mugirango Joash Nyamoko esone nigati kweneke buna banyanyimbo begeta seni kyamatongo kunganyirwa bare kurwase getwekyo urangana nabamenya bayiga ebate brone babeire bakobeka kiroboti cyabo igoro yo bwebe kinga kikiriba yasbayibeira abayibe ase babwate bintu bono sekendi yonsi getari kwemukirwa igobona bamenya bayiga bali agwaro bakwanira igoro yo kugendera gusarigwa kwendagera semigondo egento keirira abananchi bagendete komenya n'ubwoba asebono abasaye bekinseme cyo besonanire enebikorwa byobwebe enkoro kumuri ni mugambi ekenyoro lya waru umuchando tubwata nobo ibibore ekerango keigoro mono
bono buna inche gituko lya Jumatano kutura amatange kenyumbuga kindi getiko chimwana ngarura abantu bali isku ngali ne pikipiki ingwe kesku nganya chibando chisialire ensi chingoko cyane cyabwatu kokura tukaminyoka abantu bakatubura tukaira no muchibuo ase amanye tukaira no muchi kwa baibi abuso abaibi abu mwaba bona tukanda tukakola search tukanywa nyama ire nyumba statu mwe bakorara kutokuboli bagaswa kuimukimira batatu kuturwani akaigo mugambi agacha tugatila guchimatongo ni nyameyu kutwika matongo tukalike statement tukaira na guchaka kera tuikire kali tukolia kabere yani ngere na guchimatongo kufuatilia naende kesi bagante indusi bintu geta photocopy nkalusinga kora korugabu nkaira na guchaka na the following day ngagenda bagante imba 2000 ngaba 2000 bagante ibono genda inuka ikuli gitora abaibia abuntu tweka nkaira naka itukoli ndedi kubwati ngagenda bagaswa toteina yandaka entonge togo kora bagante iko sementa 3000 ngamenta chikaba 3000 ona kurwabu bona tindo chiko sengo tokonya bali buchi nencho ni nyawo simuria ikiagera abantu banyibeire kingoko banyibeira matoke banyibeire kiregento ndigo kura ngakura igo ngagenda baka matongo ngo ikamatongo ari polisi ngaruoronga ngarusingeri mbiri babwatwe tibabwat bono rende ngasinyurende gentongo kora kero bangire banoba bari kaiga no bamenyete kaiga lakini rende bono twe tokorera nyamuka tokonye kiagero boibi borano bonene kwa Bernard Muriasi ekinyorukia nende ya waro eshida tobwata iga nigo tobwata abaibi barabange kubwa abanyenu burunge tokonyo ntori kogesa avocado ntori kogesa ngoko ntori kogesa kawa amatoke mugondo batukoreire akaro twabwatiro moibi next speed twairire matongo kende nke yagokorerwa nigo togotebigwa bike statement eyiteyo abasikari bagateba tubaye kibesa nyuma ye kibesa bali abaibi bagacha timaite bakori na barabuo bagatoseria bono rero nintu tokorigwa kwani apa yabaibi omosikenya muko asotegererete amosinyaribo gesani kamuranje kerangweti tokonye kabisa kurwago tokonyera abasikari bamatongo ntori kurara nyomba abasikari bamatongo bagotokuribokia ndako kwenda okufuatilia kesi keri kwa irororo kwanyora naende kyagonchokeire kwaso agotebu inde evidence aho manyokera omoigwe yabwatu kwa ichite bako evidence obwate ibintu biri ibire bye kirogoro bono ino romo chando tobwata abasikari bamatongo ekene keri naki baonchokeire basere kuragira na abaibi egento tete bae we transfer Oyo kabeire omwe msiwe wodi ya Bokeira ime yebunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira umusikie Karen Atuya nigesokire na gukwanira amagendero ime ye wodi ya Sateruna nigo amagendero hamange haya chageti anene chipara chinyagitari nigo akwamete ukwana na barari hitituko lya rero nigo umusikie Karen Atebiruna inerenchereye moyo amagendero gukwama igobona ruro kubolia gochi ahasi abakira kwene kibuna komwa bale libagali kabere kobo kirania magendero kuno MCA bwe wodi bali tangoro Karen Atuya former MCA Bokeira ward bano lero nabonda eteli tangani kabisa ngwani abantu bane babukeira bali nganjete mono abange gasi ase myaka 10 naenda sengenjo korona karueto abana inji boka abanyane bagotena kende ngeyo barorira ase ward ya Bokeira bandeti no mongena tigatora ekichana akai gatora getema na kikira ende bwango kereta magenderero lakini na kumiria karana ende bairanire gocha kondigi no mongena ya mama ira no tokonye ebintu biachire roche mono keiranire magega Bokeire kikiangete rietari koro kwatuoma ne ebintu bikoro kuchipara chipara chiri na igorete chionsi pi no chiraire buna na chigorete kogo chense manye chinyagetari njire na rosetie buna ya mekoro kubobarachera ali esa brocation ya Nyamonge igera ire paka na 10 bintu bya ibiru chidirisa cyatagoirwe mirango yatagoirwe
igo tere igoro paka bono amo ni nyagitari ekoro kunyaobe nyagitari ekoro kemunjugu teri gokora gasi boronge nyagitari ekoro kukioge paka ebitande biaruseti gwo bikairu naende chi nyagitari chinde isiko ye wodi ebinareta tonche biekomanya ligara linasinyokorera ekiagere wodi yaire nirari ase yarenge 2013 ebinto biachire roche akarongo jano ne tieta masini na reta tenya musina teiyo gokora gasi no bosoku sana ebitanda bia isorese ni senda na etwe na the rate gabana okorokuna nere nyagarama nkabira sakoro kukioge no bosoku na binte bimbiyo igona bondoche ne wodi yani yaira na magega mono kote ya anto baito na chikura chikoro kujia 2027 nya saga wanja togo iko chiake proking ende garia inje tindi go chikobori ofisi ende yonsi igongo sana gwanse gasi moro chena chete ngawo majority aba murabu nabona ariko bakanyarire na arengo obu no munyi lakini omwana oyo itotwaire tari inje tinde ukero gokenda ire kere sensitive kera konyo muke kuna mwangete ruse ye enke ye miaka 5 gocha kaiga na mbe yamona inche na tuarire mbe yarangakire tari bobe mwangiranetie kiagera na inche narasomire kenyoro na atarire no kogoro na interact n'abantu bane be wodi na ende nasomire egento gioka kengo getia baralinkeri na nonya bandu setio tinda ara namba bandu setia silikos igo bandu setia sengenjo baroche na bataite change no monge no kole binto igato isokoire kichana gose ngotoira kere singa osege toire kanani ekina kibali gerete lakini bono iga na bonde no mogoke kiara kenyoro kende gionsi ngoso aliyo kanda bugati bwa bonde bwensi asengenje yebi sarbaturu monchumo ligiriria tonyoro mutimo komoke tukira na tugende ni kyonga sinjira Daliga Busungu Medical Center igoba bwato bukoreri aho buno mbawate pharmacy iyubata mulyogo onsi mbawate lab department asibakulingolia amarwire au bwato bukoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbawate bukoreri bwa oncology ukora bari dialysis mbawate emergency wing na wigo amariga nyabuna yeguru asibu iko babwate maternity wing igatiyo bukorera ibondo bunge niko bagotoka sebara ya Kisi Kisumu Migori imeyumuchiriga umusungo asamange bakeresi migotera sechi namba chabo 0111964576 ose 0742328552. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebata chikosi buna Agriculture and Environment Studies asiba kwiga Agriculture and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na boigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na boigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na boigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing boigo mbwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production boigo mbwate course ya Driving ochiasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tana ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ububundi
asa mang'ane school fees serikali njaira netinse nekero omwana ko report ebese ikera abenga ya mokong'eire nabo omwana agocha neri abwate enke omwana nainde ngwancherware asabe ekibese kia serikali ekirito okuruka government scholarship eki abana bago apply ekikera omwana ore skuru ago apply onyora nekibese kino ekikomokonya ase akomenya esa endagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase eskuru abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero omwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obundi gocha tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi ni gutrasi chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurabo ukonye asubagima obumakiaya. Karibu nainde umwanchomo likiria murabenso muske William Ruto niye na karibu na serikali nene egendete kubatirana iki serikali cye county asogotinya abakarari wa sector yobachende gwetira asomorobiri bobugwenyusha ukwana hime ye county ya Wajir tuniga atebire boigo serikali etira se wizara yobachenu negendete kobekemerobiri bogokore bikoro basubati gosirio bogima chingaki bakogonki ase chinyagitari au. Program tuko nayo sasa ya kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inafikiwa na huduma ya mambo ya hospitali. Tumekubaliana na counties zetu ya kwamba hatutaki tena matibabu iwe ni starehe ya matajiri. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ako na uwezo, ako na kazi, asiwe na kazi. We are all one people. Tunaelewana? Juzi, sikizeni bwana, juzi huyu Jir alikuwa kwa ofisi yangu na muliona tulikuwa pale na governors. Tumetoa vifaa ya hospitali ya Wajia hii, hospitali 30 tunaweka equipment ya hospitali kusaidia kina mama wetu wakati wanaenda kupata watoto. Hatutaki mama tena akufe ama mtoto akufe kwa sababu hakuna damu, kwa sababu hakuna vifaa. We have made sure every woman who is going to give birth, there will be equipment and there will be wauguzi ambao watasaidia hawa kina mama wetu. Wajia hoye! Ikiunga chigosoli chitimu chionse chia Kenya Premier League chiagosoli rero hase timu ya Gor Mahia yaba gekoira obonyangongo bwenko yeyono nyamagega yogoikorwa ne timu ya Nairobi United. Gor Mahia eyina inde manyakanite buna kogaro bekera rero nabo abanyangongo be ligi ya Kenya Premier League asibono batangaine ne bikombe binge ulikicho Wycliffe Tyson Manyara aroboti rwa senchira yogoikira Buto anaipisha kwake Henry Omolo, kwake Machaka. Etimu ya Kogaro gwase Gor Mahia nonya baitwa egoria yamo asebosa mbaegwa egekombe rero
Etimu ya Tusker yarwa makari yegoria yemo ase eyemo amone timu ya APS Bomet. Mathare United yanyaita Bandari FC egoria yemo ase Nogo. AFC Leopards yaitwa amone timu ya Bidco United chigori ibere ase eyemo. Posta Rangers yaitwa amone timu ya Ulinzi Stars egoria yemo ase Bosa. Shabana FC yaitwa amone timu ya KCP FC chigori ibere ase eyemo ase getikia Awendo Stadium. Kariobangi Sharks eyo ere ase relegation zone yanyitororera Sofapaka chigori sano nemo ase liga na Lisagero. Murang'a Seal FC yabwa Mara Sugar chigori ibere ase eyemo. Kenya Police FC yarwa makari amone timu ya Kakamega Homeboys egoria yemo ase eyemo. Etimu ya Gor Mahia nonya yaitwa amone timu ya Nairobi United nigo yabwera chi point 50 nomo na kianda. AFC Leopards boigo nonya yaitwa amone timu ya Bidco United nigo yakorera namba ibere ne chi point 50 nomo na inye. Kenya Police FC nigo yakorera namba 3 ne chi point 50 na isano. Nairobi United FC yasuke Shabana FC kura namba 4 yasoa aroro ase yaikie chi point 50 na isato. Shabana FC yaba namba 5 ne chi point 50 na ibere. Etimu ya Sofapaka FC amone timu ya Bidco United nigo charusigwa ase Kenya Premier League na koira na gocha National Super League. Etimu ya Kariobangi Sharks FC eyo yanyikora Sofapaka FC chigori isano nemo ero ne bwato bomoya boke ekeroera chikokosoria amone timu ya Naivas eyo ere namba 3 ase National Super League. Keire nyorere obobuini go eragenderere gotigara Kenya Premier League na kurendekera itwe amone timu yeyo ya Naivas FC nigo erarusigwe. Omokochi omonene bwe timu ya Police FC nigo agokigwa ase obware arure na goika namba 3 na boigo tebera nigo agenderete kwebanga ase gekombe kia Musat Cup ekio barachi kokosorine timu ya Tusker FC stariki 15 nemo omutienyo sita. Yote 9 walikuwa wanataka ku maintain ubingwa na kidogo ilikuwa juu kulingana na ile nilikuwa nimeona, lakini nikasema tutafanya kazi, tutajaribu kwa uwezo wetu tuweze ku finish in a better position, lakini lengo letu hasa likabakia ni Mozart Cup, na hiyo ni kama team, na pia personal changamoto kwangu pia ilikuwa hiyo Mozart kiweza ishinda, I think as a coach na kuongezea kitu. So nadhani vijana wamekuwa very cooperative na kila saa walikuwa wanajua ya kwamba lazima tumalize in a respectable position, na kama mbaya maybe top 5, lakini nzuri ilikuwa top 3, ilikuwa sawa. So tunashukuru tumemaliza katika hiyo top 3 na saizi ni kuangalia vile tutaweza kumaliza hii Mozart Cup vizuri. Timu ya Kogaro yachengera egekombe kyokere ekia 22 ase Kenya Premier League. There is where it should have been lifted up then. The 2025-2026 champions of the SportPesa Kenyan Premier League. Enoch Morrison nere omogosoria egiata ase season ya 2025 na 2026. God Almighty for giving us this trophy. It was very difficult one. If you see the run of our opponent and the league, it was very hard. We thank God for giving us this trophy. Me nominated, I think the team always comes first. Anytime I'm on the pitch, I just think about the team first, then anything else is a bonus to me. So I'm grateful. I feel very happy that this day has come and we are going to enjoy it. Charles Akono nigo agokigwa no bubuyobwo nonya nainde obaka gukumia ase Kelibuna nigo etimu eyo ya Gor Mahia yaitetwe engoyo entangani na inde rero yaitwa engoyo yo mwerio. I feel good that we won the title. It's very strange. In our first first match ever before this, we lost, and in our last match we lost. But in between, we won the championship, so that's a good thing. I'm happy we've worked so hard to win this championship. It has been a journey of ups and downs, but more positive. And so we build on the positives and look into the future, what we can do to improve in our coming season. Wycliffe Tyson, Ekionga Chikosori. Gwikiraga bumonchomo girira nongwe kiromulyo wa mwana maya yekiunga chinsebire cha wana butko kura chikoraga chinsenye ningirana ngumanya sinjira eyo gwikirano literani seres nyakunde a sense mili menyiryo
nigo arenge Wilson Makuri gaje chikamera igarenge Wilfred Matundura yana kichibi chana muri gago chira senchira eyobekirano niga kuruku Elvis Manyara ikage ekekere mutwe kwirana ndege karo nana se turacho kwandira mangana lingi tuburai bogo munarbe bogo women repo hime ye county ya Kisii nagusabire tuskare. Kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chipafde misangirikano yechi kanisa baby shower ji anniversaries gozi ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige buno Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotukutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita bobale nubo manyibiguro igeti byetebwate signal ere enkongu igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migutira namba 0741499726 Iyagitaliga Busungu Medical Center